Songtona Khel, Episode 4. Jessica te inmai kaphak ding kon in, Jessica naopa a inmai u kihel kamu. Jiphat a chu kin a kin in kanai phei a, a in u chu ka et le kot ala kihong a, anaopa kinga chu, "Boi, la in u ko um mo?" tia kadot ahile, anaopa chun, "Ka u te," atia. Jiphat a chu kei le a in u kalut ahile, Jessica chu bench sungin ala kichu, a unu chun in ala he a. Jessica in eimu phat phat chun, "Bang thu mom in ginchat loupi in la hung a, hung lut o," eitia. Jiphat a chu kei le kalut a, Jessica kinga chu kichu in, "Bang thu le eipui mo ka, bang la ti deu te diam kati kahung ei," katia. Ahile Jessica chun, "Kadam deu tai Pathen jal a, nang ane jou mo?" eitia. Ken le, "Ne nailou e, tuni kigin ni ahi toh," katia. "Vak vel vel kei," kati ahile, Jessica in, "O, nop la sa na e le, kei la kholai kamu khak louna hi asot thim jing ta," ahung tia. Jiphat a chu ken le nui kom kom in, "Ei le ivak kha mama poi, tuni hi kavak masak ni pen le hi mo di he," kati ahile, Jessica chun school lamkai ahung dong a, "School la kai jel na e?" ahung tia. "Kai chu kakai na kha lam," kati ahile, "Note hi bang gul gul la la tau em le, copy di chu tam ten talou di," ahung tia. Ken le, "Tam tho ven ti," kati ahile, "Kahe poi, jik le kajik pei poi, nikhat nini ikai lou le le copy di ngon ngon kise jing sek," atia. Ken le ji chu lemchang ala in, "Khai, atam lom lom poi ei, ken le hung jikpi thei di kakom," katia. "Hung jikpi thei ing ka," kati na jik hi, alekha jik pei talou lou leng le, ama kinga ka um le kalung among a, kakipak a, ama toh umkhom theina di ahi phot le katia, "Hung jikpi thei ing ka," kati jo kahi. Ole, thunthu ilut tak tak mauvin, like kha ala mek in la, la nop ahile, subscribe kha le ala mek in, subscribe la mek ahi chun, notification bell kha le ala mek bok in, thunthu nop tak tak la ngai jing theina ding in. Ahile Jessica chun, "Khai hem in jikpi lom lom le ngai di, ahi mo, atam tuk na lom lom e," atia. Ken le, "Tam tho di ko, kal khat lam hi talou di, la hung kai louna hi," kati le, "Kal khat lam hita chu ahi," atia. Ken le, "Tam mama in a, ei," kati ahile, Jessica in, "Bang chu hile, nang la book lei khelsak ngai nalai di ei kha," ahung tia. Ken le, "Khelsak e, tuni tak le hung pe nga leng le khok lou," kati le, Jessica chu kisong la deu hi ding ahi. Ken le, "Hung la ngap tho na di kakom," atia. Jiphat a chu, "Khai, nang angap lou jo hi nalai a, hung pot ngai lou, ken hung thakpik nang ka," kati ahile, "La hung thakpik di ahile, khothim ma hung go tang om in, tulai jan a mi aphat lou thei toh," atia. Ken le, "Ole," katia, dak kavak et ahile, nitak lam dak 4 gidi ahita. Jiphat a chu in lam a che ding kago, Jessica kiang in, "Abang chu hile, an va neng katin hung pai gong ka o," kati le, Jessica in, "Ole, an nek tui a le o," atia. In lam kajon jing a, in katung tung in an kahon ngal a, an hon pum in lekha kasim ahile, chomlou kal in ka an chu amin a, amin min in an kane, kanek jo jon Jessica note a copy di cheng chu bag kasem in Jessica te in lam kajon ngal jing a. Jessica te in katung in dak ka et ahile, dak 6 lam ala hitai. Jessica te chu a unau pathum un ala um o. Kalut in Jessica unu chun, "Min, an hung ne jou hita mo?" eitia. Ken le, "I, nou la u," kati ahile, "Keu le dan mama khat ne jou," atia. Jijo chun Jessica kiang in, "Jessica, bang la la ti deu ta em?" kati ahile, "Kaphanai, min la hung changang na e," eitia. Ken le, "Achangang le hi diak di hem?" katia. Alekha copy di cheng kapik ahile, "Kakipak loi o min," atia. Ken le, "Khai, nang le kipakna kham le eipu chu o, ji note ihung copy sak mai mai chu, ihung jikpik lom lom le hilou," kati ahile, "Lei copy sak mai mai chu le athupi chu lam, mi khenkhat in bon a it sek u ei," atia. Ken le jiphat a chu ti kagen a. Ken chu ka it hel poi, exam lai tak a Min ahet lou u eidot u ahile le kahet nak le hil jing sek te kahi kati ahile, nang chu khuti di, exam phat le nang keng nai a chut ut aum tai tin eihung dai a. Jiphat a chu ken le, achula mo, kichu khom kha hen la, ihet lou te kihil sek le mo kati ahile, Jessica chu anui a. Chomkhat mong mong a unu toh Jessica toh kihoulim in kanui khom u. Ahile chomkhat jon Jessica naopa chu imut suak in akiphin a. Jiphat a chu Jessica unu chun ava luppi ahile, kei toh Jessica chok chu common room in ka um u. Jessica toh ka kihoulim u, thu chom chom gen in keu tigel chu ka lim mama uva. Ahile Jessica chun, min abang chu hile ken lekha chu hung jih ka o, nang le choi kit ut pai tho ding la hi, ati. Ken le khai, nang chu le choi kit ut pai jing dik di hem e, jing Pathen ni le ahina chu lam bang, kino tak lut le angai poi kati ahile. Hile le ati, jiphat a chu ken le, tigol lom lom a chu kino la hile, ken le hung jihpi thei di ka kom e kati kit ahile. Jessica chun, khai, nungak hel a le che ut di la kom ahung ti, ken le, khai khai, bang nungak, ei ji bang mi genthei te hi, kuman a ekbu kuthik din le ei doi pu nau e kati ahile. Jessica'n, ei chu ei jou jing a nang mi fel ahung ti. Ka paniu a chu tot gen le kihisam lou in, me chek chuk in ka nui gel u. Lekha jih kom in ka kihoulim u. Gunchu tak chu hing kau. Khut lam in na asep vang a kam lam chu chol sam lou ahi. Jessica kiang a chu, bangti ni li lam la inu um lou u mo? Bang la ti deu ta diam kati, school pel phat le, la inu ka hung kibang got phat le, kot a la kikam kam jing sek a kati ahile. Jessica chun, hospital a ka hung pot jo u, kei ka toi ngap talou nai pu, ka nu neo te in a ni ni um ati. Ken le jijik chu, hidi kom doctor in a la ki admit la kihe, ka lungkham thim jing e, la kot u kikam kam phat a kha kati ahile. Kipa kum na em in, nang pen pen in lei la gel pha, loi dang te hin la, ei het khak lou u bang jing ati. Lekha jih pum a ka kihoulim lim u ahile, ka het lou kal un, jan dak 10 a la giman ta. Ka lekha jih ding u chu la, a kimkhat vel ka jou pan u. Jiphat a chu Jessica'n, min dak 10 lam ata khu la, nang la chang a che thei na di mo ahung ti. Ken le, che thei di kom e kati ahile. Ei pui la chang a la che jing ding chu avai gei talou tai. Gik jing a ei hung ti. Vak gik jing lom lom di chu la, nop lou ka sa. Chu la Jessica kiang a um chu nop ka sa jel a. Ka lungthim a boi mama jing ta. Jiphat a chu, gik dai ing kating katin, gik a ei ti tei tei le la. Gik ma ing ka, katin kei le kei ka lungthim in ka kihou a. A topin ken le, ei pui gik dai ing ka, kati ahile. Jessica chun avai gei talou tai gik jing a ei ti tei tei a. Ken le ka nel thei dik ta po, a gik ding in ka um ta. Ahile Jessica chu a lupna pindan sung lam un ava lut a. A u kiang a ka gik ding chu a gen hi ding ahi. A hung pot kit lam in pon a hung choi dok a. Min la lupna di pha hiti o a hung ti. Ken le, pha khel khel le angai po e, kati le, lupna pha lou bang ti la lup got em a hung ti. Ken le, lum thei di kom e, bench sung vel a, kati kit le. Khai nang chu le, pha phot hiti, ati kit tei tei a. Ken le, lekha le bon jik di tampi um nalai a, dan le pha na di ko, kati kit ahile. Pha jou hitin jik ding le le, jik kit nai ti, ati. Jiphat a chu a nelna ngaina ka he ta po. Ka lupna ding chu ka pha uva. Ka pha jo jo un ka pani uva lekha chu ka jik jom kit ngal jing u. Lekha jik pum a ka kihoulim u. Insung thu ho ka gen un. Jessica'n le a insung thu neo khat a gen a. Ken le ka gen a. Ahile, keu tigel chu ka nu le pa te un thim jel ding a Lamka ei koi gel gel u ka hiu. Jessica te hi a unu toh, a naopa toh um ahiuva. A khu u chu keu kho khel lam ahi. Jessica'n jini tak a chu kei le ka chang a um ka hi a het pat ahi. Lekha jik pum a ka kihoulim u ahile, chomlou kal in jan a la sot man thim jing ta. Jiphat a chu ken le, ei pui jan a sot tai. Nang le a dam kang pan la hi toh, imui tin, jing sun le jik jom kit nai ti, kati, ka pani uva ka lupna ding gel u ka chi uva. Agu ka ingaite pon phasa vak lup chu min bangma gel lou leu le anop dan lamdang ahi. Ka lupna chunga chu ka kigel a, Jessica te in a ka vak gik jing chu kei dingin ma ka kisa, keima ka kisak chule thu chom in um le Jessica u chun bang ngaidan anei diem ti chu ka lungthim a dotna lenpen ahi jing hi. Jingkal khu ahung vak ta, dak ka vak et ahile dak 6 lam ala gita. Avai gei pen hi tang ka kati, kin na kin in ka kitang dok a. Ka vak dak vel ahile koma ala thou nai po. Jiphat a chu in mai vel a ka vak vel vel ahile chomlou kal in Jessica unu chu ahung thou a. Bang ahung gen diem ti huphur tak a ka um ahile, min la thou vak ne e, la imu thei pu ahem ahung ti. Ka imu thei ei u, khu ka he vak a ei kati ahile, in lam in ala che jing nai ki o, thingpi don hiti ati. Thingpi a om jojo in, insung a hung lut o ati, thingpi ka don u ahile, Jessica le ahung thou a, ka kiang a, min la thou vak na e, i imut hak hak kha toh ahung ti, ken le, khu ka he vak thima ei kha lam, kati. Chomkhat jo in Jessica u kiang a, u kei le va che tou phot ing ka, Pathen ni ahi toh, ki kikhom ut di ahi kati. Jessica kiang in le, Jessica va che tou phot ka o, sun le lekha zik ding ahung kit nang ka, kati ka che tou a. In ka tung tung in, angaina gol bok in an ka hon a. Ka kisak jo jon kikhom ding in ka che a. Kikhop pel pel a chu Jessica te in lam a che jing ding kati le ka ki-oi deu po. Jiphat chu ka lupna chung in ka lekha chomkhat ka en a. Ka lekha ka et jo jo in Jessica te in lam in ka che suk a. Sun ni tum in Jessica not ding chu ama toh ka kop piu a. Nitak lam dak 4 pel lam in ka jou u ahile Jessica chun ka changa um ka hi ahet jik chun, min an ne malam jing a la an honna di toh, la kikhopna di toh vai gei talou di lei ati. Ji chu vang nang thei chan a nang ding kati. Ken le, nek malam dai ing ka, ka gil le akil nai sam poi, ne malam leng le kikhop lap lou mai thei kei. Che tou ing katin kikhop del jong ka, kati ahile, ei kham ngam ta po. Jiphat a chu in lam ka jon a. Ajing in angaina gol bok in school ka kai pan kit tau a. Exam na ding anai tak jik in nidang sang sang in teacher ten ei hetkol dan u akhau deu deu a. Jessica le school ahung kai pan thei ta. Ole, episode 4 chan hin chol phot hitin u. Aban la ngai theina din, la nop ahile, subscribe kha ala mek in. Subscribe la mek ahi chun, notification kha le ala mek bok in.